Halo, gua Obo. Di depan saya ini ada NUX DM-310. Berbeda dengan adiknya yang 210. Ini lebih besar dari snare, tom, floor, dan juga simbalnya. Di DM-310 ini snare-nya ada 10 inch. Dan juga tom 1 sama tom 2-nya ada 8 inch. Kemudian di floor-nya 10 inch. Kemudian juga di simbalnya sama 10, right-nya ada 14 inch. Tentunya ini lebih nyaman playability-nya. Kick-nya juga karetnya sangat nyaman banget buat dimainkan, berbeda sama adiknya. Terus rak-nya juga lebih kokoh. Buat harga di bawah 10 juta, DM310 sangat nyaman sekali, sangat rekomendasi buat teman-teman semua yang nyari drum elektrik di bawah 10 jutaan. Ya, karena di depan saya udah ada DM310, saya akan coba record memainkan lagu saya sendiri, tentunya dengan sound modul bawaan dari DM310. Saya coba pakai preset yang nomor 9. Jadi ini tanpa VST ya, karena soundbanknya menurut saya ini udah sangat modern dan nyaman sekali untuk dimainkan. Oke.